ໃສບາບ້ອງບ້ານໂປຣໄຊບາໃນក្នុងກຸມຂອງຄົນນີ້ອັນນີ້ຄືຂົມບັງຫາຍບ້ອງບ້ານອັນປີວ່າເມຣຽນທີ3ບາດໍາເນີນການທີ3ໃນການບໍາໄຕນະບາດບ້ອງບ້ານນັ້ນດັ່ງຖ້າຕາບໍາໄຕຈັ່ງໝິດນະບາດຍິຕຶສໍາລັບບໍ່ຊັ້ນຈະບ້ອງບ້ານໃນຈຳບ້ານນະຕູເມຣຽນນີ້ເວຕອນດອງງ່າຍຍົວເດເວຖືງງ່າຍ 5 ថ្ងៃបាទវាជាចិត្តដប់ថ្ងៃអីណាវាអាចមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃទៀតបាទខ្ញុំនឹងធ្វើការបំបែកទូនៅថ្ងៃនេះហើយខ្ញុំយកខ្វិនសែតដាក់តែម្ដងអញ្ចឹងពេលដែលយើងបំបែកគឺយើងយកខ្វិនសែតដាក់តែម្ដងហើយការបំបែកទូនេះគឺសំខាន់បំផុតបងប្អូនត្រូវជ្រើសរើសទូណាដែលមានបង្កងបិទចិត្តបាទហ្នឹងបង្កងបិទចិត្តសម្រាប់ទូណាដែលចាស់ខែចាស់ថ្ងៃហើយហើយវាជាឃុំខ្លាំងយើងត្រូវរើសរកបង្កងបិទចិត្តអាហ្នឹងទីមួយទី 2 យើងត្រូវរើសទូណាដែលមានសម្អាងហ៊ានចៃអាហ្នឹងក៏ល្អដែរនៅពេលណាដែលយើងដាក់កាតចៃទៅវាដាច់តែម្ដងណាដោយសារតែនៅពេលដែលរងចាំពេលមេបន្តពូជកូនឃុំដែរនៅក្នុងមកកូនវាចាប់ដើមញាស់ចេញអស់បាទអញ្ចឹងពេលយើងដាក់ថ្នាំព្យាបាលទៅគឺវាចៃធ្លាក់អស់បាទហើយបើសិនជាបកូនហ្នឹងចាស់យើងដូរចោលតែម្ដងណាបាទយើងព្យាយាមដាក់បកូនថ្មីហើយដូរចោលតែម្ដងណាឥឡូវយើងឆែកមើលមេទាំងអស់គ្នាតើវាមេហ្នឹងវា វាស្គ្វីនសែលយ៉ាងម៉េចណាអូខេបាទបាទនេះមកហើយបាទហើយឃ្វីនសែលដែលមានសុខភាពល្អបងប្អូនគឺមានឃុំកម្មករោមច្រើនណាដើម្បីសង្កេតមួយណាល្អមិនល្អបងប្អូនមើលបាទគឺឃ្វីនសែលដែលមានឃុំកម្មករោមច្រើនបាទខ្ញុំមើលទៅសល់ដូចជាបាទប្រហែលជាចិត្ត 20 បាទ 3 ជួរនេះណាអូខេ បាទអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបេះវារំដងមកឲ្យក្នុងការកាន់បងប្អូនត្រូវកាន់វាគៀកទៅដល់កន្លែងជាប់នេះណាបងប្អូនដើម្បីកុំឲ្យប៉ះកុំឲ្យប៉ះឃ្វីនយើងនៅខាងលើនេះណាបាទអញ្ចឹងយើងកាន់ទៅខាងក្នុងនេះបាទហើយកាច់វាទៅហើយយកទៅបិទនៅតាមកន្លែងទូដែលយើងបានបំបែកហើយហើយខ្ញុំបានបំបែកវាហើយបាទជាង10ទូបាទដូចដើម្បីដល់4ទូក៏វាខ្ញុំបំបែកហើយខ្ញុំគាត់ធ្វើការដូរមេចាស់មួយចំនួនដែរដែលមេចាស់ណាដែលវា មានបញ្ហាវាយូរហើយរ៉ាំរ៉ៃវាអត់នេះបាទបាទវាអត់ឡើងពងអត់អីនឹងគឺត្រូវដូរចោលហើយបាទអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងដូរអូខេឥឡូវខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនទៀតហើយទូដែលខ្ញុំនេះហ្នឹងបាទខ្ញុំនឹងរកមេណាពងយកដាក់តែម្ដងបាទខ្ញុំអត់ដាក់ឃ្វីនសែលវាទៅវិញទេបាទបើសិនជាបងប្អូនបងប្អូនអាចយកមេចាស់ដែលបងប្អូនដូចថាដាក់ទីនោះណាបងប្អូនអាចយកមេចាស់ដាក់នៅនឹងវិញក៏បានដែរណានៅពេលណាដែលមេយើងចាប់ផ្ដើមពងហើ
đời xa tại vì ở đại du đại hói và bạn buổi ấy khai tìm pay prab những chập đám trả chẳng mà đó ngày thì bảy thì buồn đi mình đây thà việc bạn sẽ đại trường đọc ngày rồi chẳng từ đó mà pay ngay vì chập đám cầm một cổ pơ ngày chắc nó đẹp về tại thẩm mà tất ấy tiết vì chập đám pơ ngày không cả nay bà sân chim đạm mê tới mê nắng hà còn to bụi ở chục cháy hay bạc luôn vì chập đám cầm một cổ chập đám pơ chẳng ở dân tây đô mê na chắc rồi có mê na đại vì mây vì tầm pơ mấy giờ đã mà cũng đã mê đồng tiền ok lấy xem bò hoàn đi cháo bà xem bò viết được có phồng viết này bà bạn hay ở đánh cái dương mơ đăng tham vi nhỏ rồi có mình nhỏ cứ tam gì ạ nè à, có ba viết này bông bốn bà cả nam viết chập đam hiện trả hơi bà dương mơ tất chung các kiến kiến đi viết đằng ai ở nè nè bà nít sợ đáng này bà trong nhỏ môn ghế này bà chẳng anh nói hay để dân thời bà già đó bà chẳng bom ôn khá còn trong không vũ bà còn xây chỉ còn ngày còn khai thế bà về chẳng cứ còn trầm nằm tại đó bà còn mưa từ phiên xe nữa ta chập đam sầm bồ liên có máy với trà bà ok lấy xem giờ anh đang tới bà dân bạn mua pí bảy bốn trăm của mỗi ba làm bảy bốn đó là mỗi tập pí tập bảy tập bốn tập trăm tập mỗi tập ba làm bảy tập bốn tập hai mỗi pí bảy bốn thì trăm bảy mỗi ba bảy bốn sáu sầm mỗi sầm pí sầm bảy bố bà sản xuất bài cơ rộp ok bà hả là dân tư bà tí nít cư bà tu được xong một bài nha muối phí bấy bốn pram muối phở bấy bốn đọc bạc muối đọc phí đọc bấy đọc bốn đọc ra đọc mùi bạc mùi đọc tu hai nâng miên tu mùi chân đồn tiết được bạc giải nha bà nâng cư xong đại chân đồn vì ok hả là xong ca đại xong đại một bộ án khơi bằng tách bà đã đọc mùi tu bà nằm bè bà nằm khơi nha bà chắc không ca cách nhưng thứ mấy những cạnh vía và những cạnh đỏ kín đấy này bà lục cạnh đỏ kín thì máu bà có mấy bạc hàng lưới này
bạn dừng cạnh khăn kiền nhé. Bà dừng cạnh kiền má dừng đạn mà dừng bà tới dừng đạn tem đường bà đã trôi cho lọt vào cống rồi nè đạn tina của bạn này và dừng đạn bật trôi nông kỵ tới của bạn này mà để một con khởi như thế này bà đã bảy năng đấy ok bà chắc là có bảy clip đạn phim bà chắc xem được đạn khục tu được ngon đấy. Ok, bà lại xem đại hai ấy, bà lại store phần màn hai chi bà chân nó phấy. Bà lại xem chắc phát đàm sở đây mê nạ đây chá chá chá. Bà xem đại mê thơm mây nèm đồn nè. Bà ok, lại sở đọc quay mà vinh. Bà thế này cứ khoan nhóm chạy để nơi mê riêng tỷ bấy. Bà đây là dân bị cà bà bài khám ốm hay về đây dân bà bài khám dân đạp liêm tài mà đồn. Bà nè, ở đây đấy nè. Và xâm đạp khuyên xét cứ ở miền bánh hà thì thay bà xin dưỡng đạo dưỡng đạo là dưỡng đạo sạch ở nước miền bánh hà ná vì ở tù sủa đại xa tay mê chạc vì ở toàn mạng khẩn rồi gồm vì ở toàn mạng khẩn vì mê chạc vì cả nà dưỡng đạo mê thầm mây thức cứ vì nâng xâm lạp mê thầm mây dưỡng này chắc bàn tay bà xin dưỡng đạo khuyên xét vì ở đây thì ná ok là vì tốn miền bánh năng ách chăm mơ là bên nà đề sạch bố dưỡng đọp tới đọp ngay trong lòng bê đọp ngay tới đọp tam ngay bên này là việc bóc trong nâng thuê video tị buồn ở mấy bằng hai bằng phổn tiền á hay trong ca lược bằng con chuối có trong nâng bằng hai bằng phổn này nè này mới đến tị buồn này bên này là mình chất bóng về chạm đàm to bút cứ trong nâng lược bằng con xem thì chùi ok bạn nâng ai chụp nhiều và nâng hay dân chụp nhiều video tị buồn á và bản thân trên biên xung đôi bên trình ngọt đấy nâng khẳng video ok và chạy trôn hôn hôn group.